Nakong ena eo Masepala wa plaatje o etsang mekutu ya ho fumana tjhelete ya mekitlane ya baahi ba akgang ka hare maqheku ba hlalosa ha ba haellwa ke tjhelete ya ho lefa. Ke sebetse ke kry-a pension madi a pension so ke patela batho ba nkadima madi ke patela krag nna ba itima nno. Re kopa Masepala a baakanye taba tsa go le eskom gore a se ka sokola le rona. Kantoro ya mosireletsi wa setjhaba Kimberley le yona ile a kgaolelwa phepelo ya motlakase ka baka la hore monga sebaka o hlolehile ho lefa mokitlane wa hae. But the situation is very bad because without electricity, without water, our operations will be affected. That is where the situation is at the moment. Ha ditaba di sa le mothating ona, mokgatlo wa baahi e leng Sanko o re o kgahlano le ho kgaolwa phepelo ya motlakase wa baahi. O ka se timele batho go na le balwetse mo gare, o ka se timele batho ba na le bana, o ka se timele batho ba sena income. Masepala wa plaatje o re lebaka la ho kgaola phepelo ya motlakase wa baahi le dikgwebo ke ho fumana tjhelete ya mokitlane ho tswa bobeding bona. O kgothaleditse baahi le dikgwebo ho etsa meralo ya ho lefa. Thabiso Khadebe, Ditaba tsa SABC, Kimberley.